ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯜꯂꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕꯤ, ꯊꯣꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗꯨ ꯏ ꯐꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯩ ꯊꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯟꯗ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯩ ꯇꯦꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯃꯟꯕ ꯑꯍꯣꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯨꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯪꯉꯣꯏ." "ꯍꯩ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯣ, ꯇꯦꯛꯂꯒꯅꯦ ꯇꯥꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯣꯏꯅꯦ." "ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯦꯛꯑꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯈꯨꯐꯁꯤꯅꯒ ꯇꯦꯛꯇꯧ ꯅꯠꯇꯦ." "ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯁꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎꯁꯤ, ꯆꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯈꯞꯇꯣꯛꯑ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯏꯗꯣ ꯀꯨꯞꯍꯜꯂꯁꯤ ꯋꯥꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ, ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯔꯥꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅꯤ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯍꯦꯟ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕ ꯏꯃꯥ, ꯁꯤꯔꯅꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯞꯀꯦ." "ꯀꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ? ꯑꯁ, ꯃꯥꯟꯊꯣꯛ ꯇꯧꯖꯔꯅꯤ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯁꯤꯒꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯛꯂꯒ, ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯀꯦꯖꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯒꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯎꯡꯉꯤꯅꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯗ?" "ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯡꯂꯤꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯁꯅꯤ." "ꯏꯁ, ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯆꯩꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤ." "ꯁꯥꯎꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯠ ꯀꯨꯞꯂꯒꯅꯦ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯨꯞꯄꯨꯀꯣ, ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯧꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯕꯣꯏ ꯍꯩꯇꯕꯣꯏ ꯏꯅ ꯀꯨꯞꯂꯝꯂꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯦꯡꯈꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯕꯣ?" "ꯍꯣꯏ, ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯏꯟꯁꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ." "ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯝꯇꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦ." "ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯑꯃꯔ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯁꯤ ꯁꯤꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯩ ꯆꯤꯡꯗꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ, ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ, ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯗꯣꯏ ꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯂꯨꯝꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯇꯧ." "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯗ ꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ, ꯑꯩ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ, ꯑꯩ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯕ? ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯅꯧꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯖꯔꯦꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯅꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯐꯨ ꯌꯥꯟꯒꯨꯝ ꯌꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯤ." "ꯀꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯅꯥꯝ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ, ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯦ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ." "ꯅꯈꯨꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ." "ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩ, ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯇꯦꯛꯄꯁꯦ ꯃꯍꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯡꯅ ꯑꯩ ꯃꯦꯠꯂꯛꯑꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯣ ꯃꯩꯗ ꯀꯕꯛ ꯀꯕꯛ ꯂꯧꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯏꯃꯥ." "ꯍꯣꯏ." "ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯍꯪꯉꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ?" "ꯈꯨꯔꯥ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ, ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯐꯥꯎ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯪꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯣꯟꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯒꯦꯅꯦ? ꯌꯣꯟꯒꯦꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯧ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤ, ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯣꯟꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ, ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯠꯅꯔꯨꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯏꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤꯃ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ, ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯤꯈꯨ ꯈꯔ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ, ꯄꯦꯟꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ, ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯤꯇꯥꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛ ꯊꯛꯇꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯜꯂꯩꯀꯥꯏ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ, ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯒꯨꯝꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯇꯦꯛꯁꯤ ꯑꯀꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯨꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ, ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯀꯧꯕ, ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ, ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯅꯃꯣ? ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯊꯔꯣꯏ ꯊꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯁ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯔꯛꯄꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯇ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯪꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯖꯥꯠ ꯊꯤꯔꯝꯗꯧꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯅꯪ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤꯗꯨꯗꯤ? ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯆꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯪꯒꯦ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ? ꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ, ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯉꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯗ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯀ ꯌꯦꯡꯂꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ, ꯏꯪꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯍꯧꯔꯤ, ꯑꯩ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯨ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ꯫ ꯊꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯨꯜꯂꯛꯄ ꯊꯔꯣꯏꯗꯣ ꯀꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯌꯦ ꯈꯨꯔꯥ꯫ ꯑꯣ, ꯏꯆꯥꯒꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯟꯕ ꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯐꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯃꯃꯥꯅ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ? ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯇꯩꯃ, ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯎꯄꯣ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯗꯤ? ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯃꯕ ꯁꯥꯎꯗ ꯌꯥꯅ ꯇꯧ ꯂꯩ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯈꯣꯅꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯁꯨ꯫
Yare yare salo sakbo. Nasane na nana taurise karino ha isasi thazadoi na mi kayam diyame nangna mingondagi seng khra lo phau khra lo tawribase namai doi kaidro thabakti suningde isagi mingsi olaga natuna za thaibado ikaidro ha minasu kayam phubire e here tema adumoina gati hairagado aigi tasongno hekpoklam isane na magi phanab tawbi wani itay moibu masigi matekpa segai basida sumlepsi tandro itay mana aina haiba nupasida thoisi piba yardi masigi yumse ahanba phasabam sabigi na haini adu pamdro noi hai thoi thang du piro thariga kona ko thangsin mamukse chigai ki thilaga lenke mi usitaba aigi yumdaga kaudana he hey chengki dune he kaigi sili nang kaigi sili bano nangi na sanapi mayim pan khangri bado hana pana ba tawgi de haidadana law nang law ni na lawo itay masono subi na punsido sekai bu yumduna nallaga siru he na manasa makhura do sengkhri thoidi mawuni nushibuna kaphawi nongan baga makhura yaimana amu inkol machet ama yolani haina mama masada amu khatna ba hurami ibani bu apam sida kayam kuna lekise haribano chalasi mama sida doktuna kana udam apam amada bimai chat layurasi ayam da wai natraga yum sida imai sa sira ima gi thoi karigi imai sa siga doino ha ima na isabu charana ma charaga chaungna ma isabu yo lilibase imai sa sina bro adusu mi harauna ba ha imai sa na sikraga ima ayam da wani karigi wa doino ima le sidi se kapkanuse isani momonta nokpuna pakse imai sa bu sungwaraga lebiya bro ha imai sa gisu nungai ba miku soida lakini kapkanuse mama na thoidu themjin birami thongna so hapirami aduga mama du mapanda thokpaga tumina mu kappi asumna thakra hokre nongma thoiga mama gadu makhura humdu manaraga yum inkol du dagi tanthokna bu hona ringai jawrel ngasi su lambi lamhangna duna amuk laklammi karino aina moi sumai kai sibu hek chatlabadi lambi se hekta lamhangna ribisibo kanada mu hangni tharoi khunbi mama masado aungta thingnerdi phani dako karino ada mi mayam momsilaga yingnarsina idema kai to yawbagi mi mayam kumayoni yingnaribisibo o lukhrabi mama sakhak leijabani yamna phaba aduga makhura singtuna tanthok ne inkoldo yonthok bige tawra male adugini mi mayam ma yingnaribasi karino harishibo aduga mi singsina mateng pangbi be muhutta kumai gumni yingnariba sidi aikhoi khogi satnabi ne matengdi kanamta panglo aduga kumai oina yinglaga ne horen wari nungai na ba wathi ngangbudi yamna pamna ibung ha karinungi masigi lekai sida yum panjarakpuno khangre mama masa lukhrabi haiba thoigi mama masa do lukhrabi orisa do aungti yungge chawrelna magi sagodu miya maraktuda thaujilaktun yenglubada thoigi mama masa do oirami thoi mamagi matungda kaplaga leiri aduga mamaduna khuta thangsuri masa mapaiduna makhura humduga khatnari chawrelna sidi mama masa du nine mase aigi puroibna thambiram inkol nakoi kanamta namunba yaroi thoina ima akhoi sigi inkol si leiroisi chalase parapam phamamada akhoi chalase ma ai sida leiba yam kireba chalase ma karigi satoino thoi masigi inkol se dabana imai sagi thambiramani inkol sida atekpa yum sida dabagi kauba ngamlaroidaba pinungsi mayam ama lotuna leiribani me imagi thoi makhura yaimana idema thangchuri do isang semnaba adu soinaba thambiyo madunaga kidongna teko nan kai yamagi nupini itaimane na sum kashim haidabani ado hojiti yaroi nasa nupi sisu leisabi pharabani karai dum leiro itaimagi ipamdara karino inkol sidi hayeng mine lobulani o pare adudi
Ima isa yumsida hꯧꯖꯤꯛ siba tar aduga inkhose kanana lobigi yegi Makura ahalduna yema atomba mama masasi siba yade inkhose silare ongda pau thangsi mulo Makura ahumduna mamadagi thangdu chongchindu mulli aduga mamadu lusam pairaga laktuna illi thoi mamagi manakta sensinduna holaga kappi khulaikai mi khai mayaka du yengnai kanamtadi mateng pangbibu changlakti khulgi mi singduna oh yam nungai tin tawse mama masasidi amanamo magi nupado leijaram labadi phadawni ne hojikpu mama masase kaide salaga kanagida leiduino ba Karanam, kanano. Sakol dongba masana manupa ma jangkribasina. Asinaro, nukrabi ma masagi inkolay doise. Nupi kaina, asidi masak yamna pazay ni. Nungayay pa ba masama sumali asidi. Makura humduna. Kanano sina. Karay di sangay no. Hey, nang kanano. Sida, kay daboy sangay no. Chawrena. Tuminalayo he. Ima da wam tangi daw ni. Ima, Nasase, masisu, lambi lamang na rin adugi, imadang matsangay ni. Makura humduna, siyomda na laan siya nang ikatnadana, inkosi muli ka sida, masigi, nahasina, lambi lamang na rin sangay sibu. Ibu nga, mapanda, misukyam na labas sida, masida hangdadana, nukrabi nupi sida, lambi ang masangay sibu. Ibu nga, nang buka na no, ha? Mapanda lariba mising sidi, ay natasada ba? Ima sidi, mamangda. Lambi mo lamang na bada ima sina lambi sumna takpirakpani adunani ima sigi manakta laisi ado noi thongai wangmuda ngakta lebiyo ai ima da lambi amta hangi Makura humduna iya mi kaya da usi tribno masigi nupa na hase Chawrelna ima thoi nasabu ni singbiribro haguluse ima na nasagi mateng pangmikibani ngasidi imagi mateng nasa ay pangzaramke Ibungobu Imaga isana bitoyga noma Tharoy kun phalakpada nachaina lambi lamang na ba Imana isana pi phade tori na hangbado thang thingi tawbudo aingonda karobai ma ningsinglei ado ibungo nangbu mafam sida mo Ima aise Ima hoige mai kairomda lakpase hekta lambi lamhangne atai mafamdadi suktok tawde ngasisuni yumna lakpada lambi lamangna rishini aduda mi miyam omsilabase masi yenglubada imaga thoiga gi moiraga leramni adugi ai changai ni Makura halduna mag shibu kanano payage kigatana thoiga khangnaba nupa oirisala yaima siyoradi nangi masing phatabada horo nupa se Mangasam mietlaga tanthokpido Makura yaimana hoi yaba mangasam si mietlaga nikke miyama mangda aina aigi isa nupaga nubigada hek tawbudo Ibungo nang hallo ima lambi taklagi natrabadi ima isa gi haktakta isa awawamda tarani nangi ima su nari haibadai ne Thoina ima kura yaimase chahima paraga chinsilei aigi ima Chawrelna Makura yaimadu jaimulaga padar launa purami adagidi Makura anidusu sensilei mui anidusu Chawrelna tapta kai pudatli Chayeda tumbadagi moy ahumdu Chawrelna makong pairaga suro amuk sing amuk langkhat amuk langda tawduna tapta kai pudatli lekai misingna as imai langkre ne imai masigi ni pasidi kali he kugan zadana amana mu hare Ngasidi yam nungai ni horen chak sabada wari nungai rani Mamaduna kalak pele ibungo pudalo masada masa oina yengdaba mataimada mama oina khandaba sagi buksilsenba sa humsidi Makura humduna ekoi lale ekoi bu bigadu yare ekoi ingol pamsatre ayo ima Kanbiyo, kanbiyo. Itema, toy, puba lepona ang taibiyo. Ekoy lale. Toy na, ibong tokpiro. Sirani kurasingsi.
ꯐꯨꯕ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯈꯨꯔꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯇꯣ 이마 마이디 누가이 칼라간다 아이기 마나 미부부 팅이세 자히 따라 헬라버니 헥 푸나보다 유임나 짱할로이나 마쿠라 할두나 아두가 ngasi나 아이코이다 가리기 아숙티나 뿌리바 하 마쿠라 야이마나 나만 하이바 인더버니 낭디 아요 이마 이스 자우리나 아무디 하이 아이기 마나 미부가노 푸나바 야디 아두가 가리금바 ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯇꯥꯀꯩ ꯐꯨꯗꯠꯂꯣꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯍꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯊꯣꯏꯒꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯛꯁꯝꯗꯣ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯍꯨꯏꯗ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ 이마가 되거다 라멘 두에 메다게 칼락고 미도 뭐이 흠나 부리고 쿠푸시마 아이네 부근이 가고 미 그러나 낭무가 나노 하 굴실락나가 파우버가 사리부도 봐 에코이 메암시 바기로 하 노이 쇠다 기대 낚시러오네 기대 낚시러 미 그러두나 낚신드라수 랍나도 머리샷이네 낭가 나노 봐 아이세 이몽 어시부 ꯉꯥꯛꯄꯤ-ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯧꯔꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯌꯨꯝ ꯅꯦꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯨꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯇꯪꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯤꯟꯗꯪ ꯀꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯨꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯦꯡꯕꯝꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯒꯥꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯅ 이붕어 ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ 이마 이사세 ꯉꯁꯤ 이마 이사ꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯁꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯌꯧꯅꯄꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯀꯧꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯛꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯒꯟꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡ ꯅꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯌꯧꯅꯄꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯞ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯡ ꯌꯨꯔꯛꯏ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ 이붕어 나마기 윰세 농 크라 유버니 솜나 장실로 노냐 쏠빠 따레 가만히 똥니 떠리시대 온통나수 깐 크레미 농누시 야우바 아간마 농두다기 마콩 셋트라부 윰두 떼ꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯊꯣꯏꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ
ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏ ꯌꯨꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯟꯊꯣꯛ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯊꯨꯝ ꯊꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯣ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ 이봉 자우려세 이마이사기 분시세 시 우보다 야마이나 드라마리 이마 이사보 갑리브로 라오세 짝통노부 떠시 농크라 항닝내시다 싱수 로이나 쏠람만이네 이마 쟁레이디 쟁레이다 해봐 이사도이 아두디 이마가 나다기노 엉따 항루게 난 싱은깡마 khara 엉따 잉람게로 이마 이삭 잡닝디 항루란 오이마 이삭 잡닝디 깜깜누세 이사시디 ngasi기 numitna sina imaisagi awab bumba pubikiba oirasanoko hayengdagidi isagi maithongda mawon minokta muknoksaba ngamba awaba yaudaba punsi ama laina pibiba oirasanoko lausi ima kongi lau mamana masa thoiba konduna kaminaduna tumthakri nongalakpada mapana mi langma makhol ama sumtabaduda mamaga thoigadu hawgatun yenglubada sangari amada imayam ama aduga sangari amadana phawbura khara haira khara ukhong khara puraktuna mi khara thadarami mamana mayam sibu kanagino yum onarabra mi yamana onadi dema yumse onabuza nate hek onabada chawrena lan tawdoini chawrena thara ibru noibo hoi dema aikoi laise mamlingai dagini chawrena tiengega chatlogana toibuningai tawbuda loirabane khoise tumsika phadrida aduga isa chawrel duna karigi lakchibano aduga asuk yama posai singsibo karigi poraklibano haiba ikai da ko eide ideima chawrel da ikai ba gairuno ko man nu shikradi line thingma ngamanati aduna chawrelna ima hoida mayam pireise ima hoise chawrelna yam nu shiramnadabani amanamo ideima chawreldo marabuk thirba ngangni nungai yaiphaba haibaduna amani mapana nupi dombi mek pusilakpudagi mapagi mnungsi haibado karino khangkhijrebani aduga mamadu kezadun lerambado madusu handak thakhragi mamangda wakhalena naduna lekhijredana ideima chawreldo yamna phabani ne hoi kharabudi phingi adu mangaire amanamo phingdadi kaino thangta saritsarak muknadi kaidagi loinaibu loirabani mana lamhenba mi singse phudaba warakdaba amtabu leiramoine aikhoigi mai kaidani kwarise hoi haujikpudi mi phukhiche mamani yadadana ado khangde mama leitrabanina oh aduga isa zawrilna mama na ba phari kashu tawdraidana mama amagi mamangda noktuna harauba saduna wari liramlibani ko mi singduna aduni tema chawrilna phana warabasu awabado losinduna mi mabu nokhandabu hotnabani adoi tema ise kupsilamlage ukhong singsisu sindoklamlage chawrel lakpada losilamdrabadi horen aikoi mane isu langbadabako thoina ibung chawrelda ma hausi aigi laktrido ngasise chawrelgi magi karino lai thorom matabani adugini horel loiraga ma lakanida adui bema heira singse khonglo adugane jengbura se masi thangjilage chakra thongbiro aikhoigi phawsidi horen yumse ma loiraga thangjinbiramlage ko hoi bungsing mamaga thoigadu chawrelgi waridu taraga kaptuna sak thongi haira semdunasu mayamu pizai misingdunasu thoigi yumdu yam phajana chena sembirami saksu loiduna misingdubu thoiga mamagana chak pizarami haujikti thoigi mama masagi lairaba ahoba yumdu ahobu udre konthadre misingsu thabak loiduna yam harauna hankre thoigi mama masadi chawrelak pangai du lekre thoina ima ibung chawrelna kariki oidaba haibna ikhoida ima isagi awaw matause
masi ubada magi awabado losimo iramgani imadi afami haibase leitraboina khalurabani adubu isa sarulga thengnabadagi imagi wakalse aranba tare ngasidi ima chawrilga akhoi kari thoknagi ma kana kari gino mana khoi gi mateng panglibasi bu ima isa ki awabase uba ngamdaduna laina tharak poirangani adunani isa chawrilna ima isa gi mateng pangpiribasi ima ibung chawril la itu karaino mai thongda momon nokna awaba mayam lo sinduna lakliba thongna phabu nupase isa chawrini ko chawrena ima thoi kaidore kapa malang lerimni bisibo e moidi ingkhol sisu pot thana ba sembiram hairaga semlamdraba ainadi ingkhol da thana bana murumara mayam pore duga isa chawra karigino nangna ima isa gi damakta asuk yamna tawbiri bisibo yarene imana isa gi lamanse singmangam la roine karigi lamanoima ima dau masana laman to nabro adoima ngasidagi harau harauna morisha siko adu chawra nangna akhoi tawbiri meyam sibu nangi imaga pabana khanglibadi sawritro sawri harauna loirabani ma ado aigi babudi leikhidabu kuire aduna mahadi suksau sawroi aduga aigi manani ai sida tharai ma senglabrani sawra nangi imana nangbo mafam sida nangmu tharakbrani aduga karigi nabi ira chiliba nang aise asengba namanate haiduna walo libro ha nang walo libro imana chawrilna ima aina harabu wari sasi hairaga thoiki mana chawril bu koli aduga kappi chawrilna mama leikhidabai wari pumba liduna moi ahum numisima leiminai nongsu ngarangi matamda yobaga kanan tarakli adubu ngasidi thoiki yumda nong yukhidre ising thongkhidre asumna numi kharani chawrena toina laktuna thoiki ingkholdu sengdoktuna pochi thaminai thoiga chawrilga thamoi yamna nushinarami adubu mama kibana tumin yengnaduna leinai haujikti chawrilbu thoiki mamana yamna luna masamagumna tawbirami nongmadi konungda akanba madi haisingba tanabagi ningthangna saraba kumai ama thamlami manasu yamna sawrami pausi tabada chawril haraubuna loiri aina matam kayada ngaijarpa kumai ase handakti yawo phangdorobuko adudi ai imaga thoiga dasu hairuke karigumba aina mai paktuna manasi phanglabadi aigi thoiga imaga na pirage aduga thoida aigi nusibasi phongdoklage natraga aibu hana phongdok hobuna phadui jatlane aduga amuk hairaga thoibu pambagi aina imagi dama tawzaki mayamda pamdi haina thina mo thoi ai ko ngaure somdasu thoina aibu chawrilse nushi haira shirane hairaga amuk asawram pam oina khandoribra chawrilna imai sagi dama asu yamna tobiri basida aina mo as nushi base yam waida mamana karina mana matanta murum sonu leri basibo thoi tadini thoi how ima kidorage ibung chawre la abo kadaino mana saidagi unglaga murum solisidi chawrelgi oire ko hai thoi oiroidaba joirol pharoldo longano ngauduna musakhini ko adugi saru hore numidangi isang dongnaba isang hekchiluso akhoi mase khanglajato ikai khreda numidang wairamgi matamni chawrel sakon tongdu lai thoiga mamaga ingkol ising sairi ima ibung chawrel lai tuada hoine imaga thoiga ising sairo hoibu karino masiga ngangsina nongmagi kainom sum tawreisina ima ai ibung chawrelgi pida loktoge ima nang ising sairamuko kariya isa thoi hai pothaw maraktuda chenuni he nangbo kemne ti ima chawrilna ngasidi thoigi maithongse yinglibu makai pen banai deko
ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯁꯥ ꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯏꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯩ ꯊꯣꯏ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ 이봉 시대 판비요. ꯍꯣꯏ ꯐꯝꯒꯦ. ꯑꯗꯣ 이마 나사 락서리세 바탕 그래디 이마기다. 나사 락고 팡가로이나 ngasi laini. Karigino adude isabu kari tawba yawragi imagi lakpase minaga noknaba ngangnabibaga yawbrane he. Ima adugum kasu yawdida. Adudi karigi laoide bisade. Chaurelna thoiga mamagada konungdi satpagi wado hairami. Mamadi harauzai adubu thoidi mabuni nusiduna tumina leikre. Matam khara Chaurelbu ure khalubada adubu thoisu harauba sana amuk nokli. Ibung konungdadi nupi masak phajaba ayamba lei haibadiko phajaki Chaurel phabinaba nupi leitri toy. Sengabrani ibung masak phajaba nupada ngaudaba nupi leite. Hai Karino, wasiran tuan nganglaga leibasibo. Ha, ado Chaurel, sani zaladi mai pak na loko sisi. Ima mai pak na ba mangol pigi. Hoi ma, mai pak na mo imagi manak halake nasa Chaurel. Adudi ima ayamuk halake. Thoina, konong le sakraga aikoi budi kaubi ganu ko. Kaurida, imaga thoigadi aina ngaudu sakrabasu suko kaurida. Sikra. Hai Patini he, Panganduni mado. Chaurelna, si bai wahaiduda, Thoi kaptuna, Magika the Sankri. Thoi, Karinu Musakri bisibo. Nabungsia, Halagi Haribase, Tindok Piro Laune. Yareta, Tindokraso, Aduima, Nasamusalageko. Ho, so. Chaurel Toki Baga, Toidu, Amusentori, Mami so laga. Mamana. Karino, Masi Ngaksibo. Tuba tarini he, Toinangbo. Untokpanida isani sibu karam thonglaga doin tawribasibo Chaurelna kaidore amuk senthoradi aduga kapiduna karigi kapti ai kapidatra namitana napi meyam taridubo karaida tarino tadi ado thoi gyantana maga leremuko ai thuna halakanida hek loibaga ado karino haidui do hairo imana amukaurani Nagsiba yaroi, heksibada aina mo hatoy ni kango. Siragabu amuka may hatoy no. Adwaisu siba yaroi. Siroi kagi sidoy no. Toy, aina ko nung naghalagpaga ay nangon na wamahike nang ayiwato yabiyo ko toy. Hoy, yagi po. Ado, tunalaw ko ay ibong ngayramge ko. Asum na Chaurel ga toy ga kay narami. Mamasu una usinada sana leirami. Ngasi ga hingsimadi Thoi amadi Chaurel anigi phongdoknadaba nusi wakhalda tumbayada lelami. Nongan baga Chaurel konungda ningthogi kumhaya wasakre. Chaurel konungda thungduna akanba amadi haisimagi lamba thengnabada saruk yarami. Leibak adugi nupa mayam amasu kumaya sida saruk yarami. Thoidi Chaurel gidamak laibu khurumjaduna ta leikre. Somdana Chaurelgi kanba amadi haisingbagi mamangda mi kanamta Chaurelgi mamangda lebangamdana maithirami ningthongna hush masina hasi maithiba pibangamba nupa kanamti yawdrene lawsing sulai mapangal so nongsagumna kalli Maharani na iningthaw aidi masihina hase masak mataw suphasai matik mathongna dalatana marau singsu yamna lei aduna Isana piatom bisiga luhongduna nahase konungda thamlasirana khaliba hoine adubu nasana pinabu yargadro Rajkumari atombina ibaning thauga imaga nam hairadi aidi yai ibaning thau
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯍꯥꯁꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯅ ꯅꯔꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯔꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯅꯍꯥꯅꯤ, ꯈꯜꯂꯨ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯂꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯒ ꯂꯩꯖꯒꯦꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝꯒꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯩ ꯅꯍꯥ, ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯅꯔꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ, ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯇꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯧꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯖꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ, ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧꯔꯣ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯏꯃꯥꯒꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ, ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅꯤꯅꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ? ꯊꯣꯏ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯪꯉꯗꯤ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ, ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥ? ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯆꯟ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯗꯨ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯔꯤꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ?
ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯋꯦ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯏꯪꯉꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯤꯌꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯪꯉꯧꯅꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯧꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯟꯕꯒꯗꯤ ꯍꯩꯔꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯊꯣꯏꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯅꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯕꯥꯅꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯀꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯐꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤꯅꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯉꯧꯕꯁꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯥ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯣꯏꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯊꯣꯏꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯄꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯐꯖꯕ ꯈꯨꯐꯖꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯌꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯨꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯨꯡ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯣꯏꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ